Bèk treuk ban na neujok seudeukah 10 ribèe keu aneuk yatim. Hai na hadih, "Man kafalal yatima," ka lheueh tajok seudeukah keu aneuk yatim, geutanggong lé Nabi tamong syeuruga. Lé Nabi geutanggong, ka lheueh geupeugah geutanggong dan geutanggong lé Allah. Tapi bèk salah syara meutuwah. Nabi geutanggong na syarat. Lhèe boh syarat nyoe beu ék tapeuna. Nyang peurtama, watèe maté beuseulamat iman. Le that tameuseudeukah, maté hana seulamat iman, hana sie. Han beurlaku ata nyang geutanyoe peubuet meunyoe hana seulamat iman. Meunyoe nyan masalah, tanyoe kan mandum peureulèe beuseulamat iman. Kiban cara iman tanyoe ngat seulamat? Amalkan peurintah iman, amalkan peurintah Islam, baru maté tanyoe dalam iman. Geutanyoe taharab beuseulamat iman, tapi nyang geuyue dalam Islam han tatem peulaku. Nyan na keupeue tapeuseulamat phon kon tan. Tateupeue peuseulamat kan meunyoe na. Ma meunyoe hana sapeue na, peue tapeuseulamat? Maté beuseulamat iman. Baru seulamat iman, jangan meulawan keuputosan Allah. Maken talawan Allah, maken susah udép tanyoe. Hana geubri keuamanan lé Allah. Adak beurangkaban putra nyang na bak geutanyoe, ngon ata nyan jeuet keu susah teuh. Ya ka? Phon ilèe susah hana péng. Watèe ka na péng, susah ngon péng. Nah, nampak kubah. Ha, takubah bak bank, kop tutong. Ataupun lagèe baroesa takubah balek nah ni peugah bak geutanyoe. Han tateuhom plueng pih. Tapasoe lam beurangkah ka gadôh kode. Han tatupat meusom pih. Kheun le buet lagèe ureueng kriet jak u blang. Na padé dua boh umpang seutrok bak pinah-pinah padé. Bak som-som bak ureueng mita seudeukah. Tinggai padé dua boh umpang geupuwoe rumoh, hana geuteubat kubah. Geukeubah u likot, kok gadôh. Geukeubah idéh lam palong geulepak, kok ipajoh tikoh. Geumé ukeue, eu lé ureueng mita seudeukah, kheun le buet geucok padé dua boh umpang lam mari geukeubah. Mang ka ilau kan. Kunci jih nyoe. Di mana yang sesuatu engkau harap, engkau berharap di situ ada kesenangan, kalau bukan karena Allah engkau berharap, kalau bukan karena Allah Ta'ala engkau mendapatinya, maka benda itulah yang membuat engkau susah. Na ureueng geupeugah, "Idroe kumiet kana dara barô nyoe ka beureh. Nyoe ya awak gohlom-gohlom." Ha, nyak bèk that ka karat, ka ci tanyong bak awak ka lheueh. Ci tanyong bak ureueng ka lheueh. Ha. Ék beureh, nyan na jawaban maséng-maséng. Geukira lé ureueng, óh watèe gobnyan na ata nyan ka seunang. Dudoe ka na ata nyan, ci tanyong bak nyan na seunang. Meunyoe geureumpok ata nyan kon ngon ata ridha Allah, kon kareuna Allah Taala geuteurimong ata nyan, nyan susah. Ureueng lheueh geumeukeuluwarga, geuilah daya, geumeudoa bak Allah deungon useuha nyang sempurna, beubagaih na keuturonan. Seunang geuh meunyoe na aneuk. Óh watèe lahé aneuk miet, wa uroe seunang. Óh lheueh nyan ka tan susu. Beu raya susah. Na péng itu keudeh. Hana umpat blong. Sakét aneuk, brat lom susah. Óh watèe ka hana geuteuho mé lé, ka geupeugah haba keu sapeue ngon Allah. Na mandi Allah meunyoe takiri lagèe nyoe, bèk neubi lé. Boh peue ka. Nyoe tapeugah ata hari-hari yang terjadi. Kenapa bisa begini? Karena kita tak mengenal keputusan Allah. Hana tem jak beuet ngku. Dan nyoe bèk salah tateumiké. Ureueng droen keureuja ju. Lagèe neupeugah-peugah lé gurèe tanyoe, "Oh, meunyoe memang hana meujak beuet lé, meunan mita péng, mita ju beujai." Peuseulamat ureueng laén nyang teungoh ibeuet. He, tapeuseulamat gob, geupeuseulamat tanyoe lé Allah. Lam donya nyoe hana peue takeubah. Meunyoe bit takeubah nyan pangkai dawa. Pangkai dimeudawa gob. Udép kon ngon péng, seunang kon ngon péng, sapeue-sapeue kon ngon ata nyang na bak geutanyoe, tapi seunang nyan ata geujok lé Allah. Pajan geujok lé Allah Taala seunang? Watèe geutanyoe nyaman deungon keuputusan Allah. Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Para aulia tidak pernah gundah dengan masalah dunia. Yang mereka susah sepanjang masa, bagaimana kehidupannya di uroe akhirat. Angkeuh rumpok teumikir nyang masalah donya nyoe. Na pih jeuet, na pih jeuet. Mana gob susah geudum tangieng ureueng, ureueng nyang memang gobnyan ahli ibadat, gobnyan nyang geupike uroe malam teuntang masalah akhirat, susah gak gob, Kon susah geuh hana ata nyan. Até hana péng susah geuh. Pakon susah hana péng? Hana ngon geumeuseudeukah. Kon hana ngon geuboh minyeuk Honda. Kon kareuna hana ngon geugantoe, hana beulanja udeb. Kon nyan susah. Susah gobnyan karena dia tidak bisa melakukan sesuatu untuk akhé. Lagée susah sahabat Nabi. Susah sahabat Nabi lagée susah Abu Hurairah. Peugah lé Abu Hurairah, "Pakri lôn, ya Rasulullah, lôn ureuëng gasien hana sapeue na, jeuet kumeuseudeukah. Teuh kungieng awak laén meuseudeukah nyang kôb seunang awaknyan that jai-jai pahala." Karena ureuëng nyang meuseudeukah keupada agama Allah Taala, ureuëng nyang bantu ureuëng susah, nyan neujamin lé droe Rasulullah tamong syeuruga. Pakri lôn, ya Rasulullah? Ilôn hana sapeue na, hana lôn teupeue bi. Neupeugah lé Nabi, nyang ka jeuet agama nyoe tanyoe bék tapeugah. Jih hana beréh, tanyoe nyang beréh hana. Ha, beréh lagée nyang na geupeugah Nabi. Hai, julusukum, duek gata, sa'ah fi sa'ah, alal majlisil ilmi, duek gata saboh watée bak tajak beuet, khairun min ibadati sanah. Leubeh gét daripada ibadat, daripada ibadat sithon. Ibadat sithon ka na dumpeue. Ya ék beuet siat, sadub ngon taibadat sithon. Mungken awak nyang ék-ék beuet hana seumayang ka lheueh diseumayang sampai sithon. Nyan salah surah. Meunyoe teukeudi tanyoe hana seulamat iman, han geutulông lé Rasulullah. Nyang keudua, Nabi han jeuet geutulông ureuëng hana seumayang. Na gob tuléh lam kitab, na geupeugah-peugah lé gurée tibeuet. Sampai Nabi neubi keuputusan, keuputusan resmi. Masalah keujadian uroe kiamat teungoh, nyang phon geupareksa uroe kiamat kon seudeukah. Nyang brat geupareksa uroe kiamat, nyang peurtama ilée lheueh geupareksa iman, geupareksa Islam. Seuteulah Islam ka beréh, nyang phon geupareksa dalam Islam, seumayang. Awalu ma yahsibu yaumal qiyamah as-shalah. Nyang phon geupareksa amai teungoh uroe kiamat adalah sembahyang. Wa idza salahati shalah, apabila bagus salatnya, faqad salaha sairal ibadah. Maka baiklah semua amal kebaikannya. Arti jih meunyoe na pat laén bacut sapat nyang han timang, nyan ék dipeutimang lé seumayang. Ék dipeupah lé seumayang. Boh kai tanyoe ka taseumayang, bak takira keudroe teuka paih. Na paih ata tanyoe seumayang. Nyan meunyoe tatanyong ka paih, ék bit paih teuma tanyoe. Nyan bit paih ngon hana paih kalon keunoe lom. Nyoe bak até. Kheun Zainal Abidin, kalau kamu ingin melihat agama seseorang, ataupun kamu ingin menilai agamamu sudah bagaimana, maka lihatlah bagaimana rasa pedulimu dan pedulinya terhadap orang-orang yang susah. Meunyoe tanyoe taseumayang na uroe-uroe malam, tapi teutangieng ureuëng susah, han susah teuh. Watée trok ureuëng jak peugah masalah bak geutanyoe, han tateurimong. Tayue jak u laén. Nyan sama dengan seumayang tanyoe kan hana sah. Gohlom gét beurfaedah. Nyang tabaca dalam seumayang mantong masalah. "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Lam seumayang meudeh goe tapeugah. Pakon óh watée ka trok bak keujadian ka laén lom, ka laén lom tamita masalah. Lam doa iftitah tapeugah, "Putra nyang na bak lôn, ya Allah, nyan ata Droeneuh ka ata lôn." Kan ka tameungaku nyan ata Allah Taala, geukirém trok ureuëng lé Allah. Nyang meulakée. Dudoe tapeugah lakée meu'ah nyoe ka ata lôn. Ka pulan, ka pulin, tapeugah bunoe meudeh, óh watée keujadian ka laén lom. Nyoe keuh nyoe nyang geukheun nifak. Geuancam lé Nabi keu ureuëng hana seumayang. Ureuëng hana seumayang, beda ureuëng Islam, al-farqu muslim wal kufar tarku salah. Beda kafé ngon Islam bak seumayang. Kafé hana seumayang, ureuëng Islam seumayang. Óh lheueh nyan Nabi neukheun, "La sahma fil Islam liman la salata lah." Hana aman, hana jijamin keuseulamatan dalam Islam ureuëng hana seumayang. Ureuëng hana seumayang jikoh teungku. Hana aman. Bahkan Nabi neupeugah lom, "Man tarakati sholati amidan faqad bari'a dhimah Muhammad yaumul qiyamah." Ureuëng nyang han tem seumayang limong watée, nyang keubah seumayang limong watée dalam donya, maka faqad bari'a dhimah Muhammad yaumul qiyamah. Lôn hana lôn tanggong jaweueb keu ureuëng hana seumayang. Berarti hana meurumpok, awak hana seumayang, hana meurumpok ngon Nabi uroe kiamat. Tanyoe na tinggai seumayang, kaza dom dua, han beureukat udeb teuh. Padub gaji teuh, sehingga tanyoe tatem tiek jaminan Allah Taala. Nabi geujamin meunyoe na seumayang. Meunyoe teukeudi hana seumayang, han geujamin Nabi, soe keuneuk jamin geutanyoe uroe kiamat? Hana pat jamin. Hana teujamin iman, hana teujamin keuhidupan. Meunyoe teukeudi taneuk mulai, nyoe tanyoe takeurija geubi watée, bahkan geubi idin untuk jak seumayang jamaah. Tapi bék peungeut-peungeut, bék pajoh-pajoh akai. Ha, alasan seumayang jamaah, gob leuhô peuet rakaat, kah 18. Tamah sunat-sunat lah. Ah, teulat that kawoe gob, pane na lôn peuhabéh wirid. Peuhabéh wirid. Bék sulet. Ha? Iji wirid jeuet teungoh tapeuet-peuet ija nyan jeuet tawirid. Ha, nyoe bom sabah teuh nyoe ju. Ha, nyoe bom sabah. Cok ija nyoe meukeudi subhanallah, cok ija jih meukeudi astagfirullah. Ha, tiga peuduek, tiga ratib. Ha, kan jeuet nyan that-that juga. Ha, tacok ju ija nyan, nyan tabileueng nyan sa dua padum krek. Subhanallah, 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 subhanallah. Dum ka bom sabah ban. Nyan tergantung bak geutanyoe. Nyan pih item ngon han bak droe teuh. Nyang keulhée ureuëng nyang geujamin lé Nabi tamong syeuruga, setelah geutanyoe hana bermasalah dengan hukum Allah Taala dalam dunia, Nabi menjamin ureuëng nyang tidak menzalimi sesama. Meunyoe tanyoe mantong na kuéh até teuh keu gob, na iri dengki keu ureuëng laén, na tafitnah ureuëng laén, na meuilanya ureuëng laén ngon udeb tanyoe, nyan Nabi hana pat geubela. Pakon hana pat geubela? Nabi nyang sah geubela seucara sah, ureuëng nyang beutôi-beutôi Islam dalam pandangan Allah dan Rasulullah. Kiban hi ureuëng Islam nyang beutôi, ureuëng Islam nyang ka brat beutôi hi Islam bak gobnyan. Tanyoe droe ureuëng Islam, na beutôi Islam bak geutanyoe? Na sama ngon Islam nyang geumé Nabi? Di antara laén, tarku ma la ya'ni. Tanyoe hana boh-boh watée ngon ata hana peunteng. Jak paén api tanyoe uroe-uroe malam hana faedah nyan na. Kon nyan piasan ureuëng Islam. Ureuëng Islam geumat beunda nyang na dalam dunia han teuganggu pikeran untuk geuingat keu Allah. Apalagi pakat lawan Allah. Bék ilée ata lawan Allah Taala, lalée ngon ata nyang geuyue lé Allah Taala, hana bak ureuëng Islam. Man meuseu teukeudi taneuk meu'en siat. Hana tameujudi, hana sapeue ini itu, dum keu lalée-lalée siat bagi. Keupeue inan lalée, pakon hana lalée bak Quran dah. Tontonan paling indah, bacaan yang paling indah adalah Al-Quran. Pakon han item lalée teuh. Sama dengan lidah tanyoe masalah. Meunyoe lidah tanyoe masalah, nyan tanyoe han ék tapeubuet nyang geuyue lé Allah Taala, han ék tameurateb, han ék tameuseulaweuet. Kiban cara teuma ngon ék tameuseulaweuet, ngon ék tameurateb, jak tui seumayang. Tueng seumayang. Buka keudè, yue uduk bak kana, gadôh ie seumayang, jak u likot tui seumayang lom. Jak lom keu. Nyan insya Allah Taala geu akai teuh. Hana tasipat-sipat bajée thot. Hana le tham pikeran nyang hana-hana peureulée.